Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Dersa kitêba Cewahirul Edeb min Xezainil Ereb 45. Nivîskar Selîm Îbrahîm Sadir. Werger tercüme Abdulazîz Xetîb. Racul nehim. Nezele racul bi sawma'ati nasikin. فقدم إليه الناسك أربعة أرغفة وذهب ليحضر إليه العدس فحمله وجاء فوجده قد أكل الخبز فذهب فأتى بخبز فوجده قد أكل العدس ففعل معه ذلك 10 مرات فسأله ناسك أين مقصده؟ قال إلى الأردن. قال ولماذا؟ قال بلغني أن هناك طبيبا حاذقا أسأله عما يصلح معدتي فإني قليل الشهوة للطعام. فقال له الناسك إن لي إليك حاجة. قال وما هي؟ قال إذا ذهبت وأصلحت معدتك فلا تجعل رجوعك علي. Zilamê zikmezin. Zilamek bû mêvanê derwêşekê li ser rêyekê. Yanî koxekê yê derwêşekê hebe li ser rêyekê veca zelamek bî mêvanê wî li ser wê rêyê. Derwêş çar nan anîn danîn ber wî. Çar nan anîn danîn ber û da çû da nîskê bîne. Nan çar nan danîn ber û ça da nîskê bîne. Dema nîsk anî nêrî ku nan xilas kirî. Kasa nîskê danî çû da nanî bîne. Cara din nanî bîne heta hat nêrî yê nîsk xilas kirî. Bi wî awayê çend cara çû û hat. Pişra derwêş ji mêvan pirsî. Tu yê herî ku? Mêvan got ez ê herim Urdunê. Min seh kir ku li wê dê tixtorek gelek baş heye da me'da min sax bike. Çimkî îştiha min li xwarinê nîne. Ez niko qewî xwarinê bixwim, îştiha min li xwarinê nîne û ez çûme ev biçime cem wî tixtorê de qena min sax bike. Vêca ka qewîtîkî ya te heye ez pêk bînim. Wextê ez û çûm û hatim qewîtîkî ya te li wê de heye ez pey bînim ji te re. Derwêşî got rica min ew e ku dema te me'da xwe sax kir û tu fitilî rêya xwe bi min neêxe. إمام وأعرابي. سرق رجل صرة من الدراهم ومضى حتى أتى إلى المسجد فدخل يصلي فقرأ الإمام وما تلك بيمينك يا موسى وكان اسم الأعرابي موسى فقال لا شك أنك ساحر ثم رمى الصرة وخرج هاربا. Dizê li mizgeftê. Zilamekê kîsek zêr dizî û wextê nimêja sibehê bû. Kîsek zêr dizî lê belê tam jî wextê nimêja sibehê bû. Berê xwe da mizgeftê û da wekû kes jî şübhê nebe. Berê xwe da mizgeftê çû mizgeftê da qena ti kes jê şübhê nebe ku diz. İmam ser nimêjê da bû. Tam ev ayeta heya Qur'anê dixwend. Ser nimêjê da piştî Fatihê ev ayeta Qur'anê dixwend. و ما تلك بيمينك يا موسى. یعنی ew çî ke li destê te da ya Musa. Navê wî dizê Musa bû ji xwe re got miheqeq ev mela sahir e. Cadûya sihirbaz e çawa zanî navê min Musa ye ji tirsa kîsa zêra avêt û revî. Kîsê zêra avêt û revî ji mizgeftê. المتعرض لما لا يعنيه. قال أفلح التركي خرجنا مرة إلى حرب ومعنا رجل كان يقول أنا أتمنى أن أرى الحرب كيف هي فأخرجناه معنا فأول سهم جاء وقع في رأسه فلما انصرفنا دعونا له طبيبا يعالجه فنظر إليه وقال إن خرج الزج وفيه شيء من دماغه مات وإلا لم يكن عليه بأس. فسبق الرجل فقبل رأسه رأسه وقال بشرك الله بخير انزعه فما في الرأس دماغ. فقال الطبيب وكيف كان ذلك؟ قال لو كان في ذرة من دماغ ما كنت هناك. Mêrkê bêmejî. Eflehê Tirk got, Eflehê Tirk navê zilam ke got, Rojekê em diçûna herbekê. Em çûna herbekê em rê de diçûna, zelamek ket rex me. Ket rex me û daxilî nav me de bû, digot, Min gelek divê ez herbê bibînim ka herb çawa ye. Me ew jî me ew jî bi xwe re bir. Me got madem te gelê divê te herbê bibînî nexwe tu jî rex me were. Tîra ewil hat li serê wî ket. Wextê em çûyê herbê vêca tîra ewil hat li serê wî zelamê ket. Piştî herb xelas bû me bakir hekîmekê da tîrê ji serê wî derîne. Ew tîra ketî serê wî da li serê wî ketî me got ey hekîm were wê tîrê ji serê wî derîne û derman bike. Dema hekîm hat got, Heger tîr derkeve bi serê wê va piçkek mejî hebe, eger tîr wextê ku derketiye bi serê tîr va piçek mejî hebe sax nabe, yê bimire. Heger nebe yê sax bibe. Zilam bi lez rabî serê yê hekîm maç kir û got, Qurbana te bim, zû derîne û netirsî, çimkî mejî li serê min de nîne. Hekîm got, Tu çi zanî? Tu çi zanî mejî serê te de nîne? Got, Heger hinge zerrekê mejî li serê min de hebûya, ez ê ne li hire bûma. Ez natehta min herbê. Eger mejî, hing zerrekê mejî serê min de hebûya, ez ez ê ne li hire bûma, ez natehta min hire. Ez sekran û kelmecnûn, tereke reculun ennebîth, feqîle lehu, lime terektehu ve huve rasûlu surûr îlel qelb, feqale welakinnehu bi'ser rasûl yub'athu îlel cewf feyezhebu îlel re's. Serxweşê serxweş mîna dîna ye. Zilamekê êdî terka Iraqê kir. Yanî got ez Iraqê venaxim û terka Iraqê kir, vexwarina Iraqê kir. Hevalek yê wî jî pirsî, Te çira dev ji dev jê berda? Ew qazidê keyfxweşiyê bû. Ew haşa Iraq qazidê qazidê keyfxweşiyê bû. Zilam got, Lê çi qazidek pîs e. Tê tê rêkirin bol me'dê va ew diçi me jî ez wî rêdikim me'da xwe ez wî dêxim yanî rêdikim bol me'da xwe va ew rast diçi mejiyê me mejiyê me mişewş dike çi qazidik qazidik bêxêr e ne baş e pîs e. الأمل البعيد نظر أشعب إلى رجل يعمل طبقا فقال له نشدتك الله إلا زدت في سعته طوقا أو طوقين فقال له الرجل ما معنى ذلك قال لعله أن يهدى إلي يوما فيه شيء. Emele dirêj. Emelê dirêj. Eş'ab nêrî zilamek tebeq çêker. Ew tebeqên ji zilkên genim tê çêkirin da ku nan bêxin tê de, tişta fîkî bêxin tê de. Vêca Eş'ab nêrî zilamek tebeq çêker. Ew tebeqa bi zilka tê çêkirin. Hûlî got, Ez hêvî dikim tu çend fitla zêde bavêjiyê, yanî çend fitla zêde lê lê zîde bikî da firehtir be. Zilamî got, yê hostayê tebeqa got, Ji bo çi? Eş'eb got, Belkî rojekê yêke bi wê bi wê tiştekê hediye bîne ji min re. Yanî dawa daqana mezin be da ew hediya bîne ji min re gelik be. وهم مضحك حكي أن حجا قال ذات يوم لجار له هل سمعت يا أخي البارحة صراحنا فقال له نعم وأي شيء نزل بكم قال له سقط ثوبي من أعلى السطح إلى الأرض فقال له وإذا سقط ما الذي يضره قال له يا أحمق لو كنت فيه أما كنت أتكسر وأموت Tirsa bêesas. Rojekê Mela Nesredîn ji cîranê xwe pirsî, Bira, te şêva şêva borî dengê qêreqêra me seh kir? Bira, te şêva borî dengê qêrqêra me qêreqêra me seh kir? Cîran got, Belê, qey çi, qey çi li hewe qewmî bû? Mela Nesredîn got, Cilekiyê me ji ser banî ket erdê. Cilkikê me, ka gumlekê me, ka ebayê me ji ser banî ket erdê. Cîran got, Bila bikeve, ma çi zerarê bigihiyê? Mela got, Heger ez jî di nav di nav de bûma, di nav heger ez jî di nav va cilka de bûma, ma qey ti ma qey pişta min naşikest û ez namirima? Ev qareqara min ji ber wê tirsa wê tirsê bû.